Tabi peninga selamat betemu baru selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba panggau pengingat channel ke lemai tu endang munyi ku aku ngelama tu. Aku sigi datai merindang kita, becherita ke kita. Enda ngira ni maya dia ne bisi peluang dia meh aku becherita ngambi ke bisi dinga laban ke enggai belebu kita ke udah nudok kediri deruai dia aku nemu agi ke bisi bala ke nganti dia nyadi kengka ke bisi dipeda eh ke bisi ditemu aku dia nya meh ke diperindang aku baka ke diatu. Taja penyu enda baka suba orang ke meda nyu bisi kurang peda aku, aku beratika social blade kemari uhh baru berapa iko orang ke bisi meda tang taja pia aku terus becherita kitai nyadi meransang kita mega share ngambi ke bela bekunsi ke cherita ke dikenatai ke ari channel aku ngambi nya nyadi ke peransang aku ke pegila lusa becherita kitai enti enda kita nyadi ke peransang uhh ira baka ke nyau nurun ke meh pengerindu kitai becherita. Enti nadai orang rindu ninga ke pia ku aku. Tang enti bisi orang semampai rindu ninga makin mayuh agi makin rindu agi aku becherita. Bendar agi aku begiga ke iya. Nyadi enti nadai mayuh orang ari orang meri terima ari orang nadai aku enda ngiga. Baka nya ku aku tu tadi. Nyadi peninga ke sekali tu ngambi ke kitai terus beperindang ngena cherita ka kenatai ke aku ngagai kita ke lemai tu. Nyadi sekali tu aku ka nampung ke kitai cherita aki kitai Damu ba tusun ke 23. Tusun ke 22 cherita tu Deleka kaku naka bala sida batu. Amat enda ngelak kurang batu tu. Ngabas pengerapit kuta munsuh. Endang iya empu laban iya ka nguji deh. Tak deguyang nya kuta nya enda begidu amat rapit. Empai iya nguyang siti da iya ke ari dalam. Nyadi iya ke diguyang iya nya utai ke tambah baru orang nya deh. Iya ke lapis keterubah ari mua tu. Nyadi iya ke sigi asal iya tegap agi ke ari dalam nya. Utai ke lama agi disedia ke orang nya baru nya. Tang nya pan udah chukup rapit dasai ke iya. Tang taja baka nya iya enda ngasuh bala iya bangat kelalu irau taja pekuta nya rapit laban munyi ku iya aku tu bisi dulu ngerumpang ka kitai kuta anang kita irau ke nya rapit. Ukai baka nya utai ke derumpang aku ngelama tu. Pia deh ko Bato bejaku enggau bala iya. Leka kitai dulu ngenang sida Bato tu. Diatu kitai nyau ngenang ulah sida damu serumah dia. Pengudah damu ke madah ke duko iya suba ingat kita terubah iya ukai ukai maya tu iya. Pengudah damu ke madah ke duko iya nya nadai utai enda alah. Enda ngira sapa-sapa enti ngena duko nya. Sigi tembu munsuh. Nadai tan. Pia deka damu. Nyadi nyu singit. Pending anak Achang suba ingat kita anak Achang enggau Ensabi. Iya ke nama Meluda. Tu pan ditulung Kumang ngena buk iya suba enti kita ingat. Munsuh meh tu. Tang tu keturun kitai Iban, Achang nya orang ke ditangkap jau. Asuh iya jadi enggau ensabi, beranak ke Meluda. Ha. Singit pending Meluda kenu ko cherita. Apu pia. Nya utai ke ngasuh unggal damu nya lebih agi ari aku. Pia deh ko ati iya. Sapa enda dini enda iya bulih duku nya. Au enti nadai duku nya da pelaba ka aku. Angka kurang lebih tulang kami duai iya. Pia deh ko ati tudah meluda. Tang taja baka nya meluda tu nadai runding jai ukai ka ngelaban damu. Tang iya ka ngenampak kerita diri utai ke kering dalam mimpi damu nya iya ka nyatup nya. Tang iya nadai daya nadai duko iya ke bisi dikembuan damu ke diatu. Nyadi lemai hari kenu ko cherita udah nemu utai nya tadi iya endang bejalai ngagai damu kia. Iya udah ngelala duko nya iya ke selalu debai damu ngayau. Nyadi pia mega maya ke ngayau duko nya jarang enda disintak damu. Damu endang ngena duko bukai semadi utai enda alah baru iya nyintak duko nya. Kenu ko cherita nya nyadi tak bejalai mia ngagai sida damu kia tak debai iya duko siti laban iya kala meda duko nya. Kurang lebih degaga iya sama enggau duko damu nya. Sarung degaga iya manah iya endang sigi landik deh. Kenu ko iya me damu nya bisi silap mimit. Angka enda meda kini damu tedambi iya duko damu nya tadi. Tertukar iya tikau ke tengah laman te ambi iya duko ke debai iya ngelalai ke iya pandai iya ngelalai tadi nemu bekeni enda iya ngelalai ke nya. Terengkah ke ba duko. Endur damu ke ngah duko tadi laban iya endang ke udah lama meda duko nya nemu gaya nya, nya iya berati meh angka iya. Tang munyi ko cherita ditu meluda nadai runding jai enggau damu. Semina iya ingin ke duko nya laban iya ka bedengah munsuh ke kering tegal munyi ko mimpi damu nya. Nya ko runding tudah meluda tu. Nya udah nya tukar dia meh meluda lalu madah ke damu mulai kediri. Au pia meh ko damu anang enda bejimat keh anang tak tindok mati laban kitai enda nemu ni maya munsuh ke datai kitu. Tang enti nitih ke mimpi aku sigi bisi iya. Pia deh ko. Damu mesan meluda. Laban ke udah pindah kia ne nyamai endal. Nyadi pulai meh meluda ne tadi amat tak gaga ati iya ila meh meda iya. Sepi bato nya pia deh ko. Ni penegal pengering iya tu. Aku bedengah pala nya ila. Pia deh ko ati meluda. Kenu ko cherita. Nyo nama deh pulai meh gaga amat meluda udah bisi luko nyo. Nyadi damu tu enda nemu utai sekali. Kenu ko nya meh baik nasib Kumang pun nadai madah ke agi laban Kumang udah ngasuh sida iya besedia. Kenu ko angka nya sigi ka delak Kumang angka ngambi sida nemu utai ke bekenya deh. Nyadi malam nya. Bala iya ke endang sigi dasuh bejaga ba mua kuta, bejaga laban tu semampai besilih, lama ga damu tu ke udah bemimpi utai nya empai datai. Nyadi te enda mukai-mukai malam nya kenu ko cherita kira dini hari mabuk. Dia meh orang ke jaga kuta nya. Amat enda ngerakal sida ke jaga kuta bisi meda api tak pelik-pelik sempun orang datai ari puting rumah sida iya. Kenu ko nyo meda baka nya siko sida ke jaga enti lalu dasuh madah ke damu. Siko kenu ko cherita lalu madah ngagai Meluda laban dua iko nya meh orang ke kering tegal ba menua nya. Nyadi udah dua iko nya dipadah dua iko nya pan lalu ngerah ke orang bukai tang enda enggau panjung bela. ngemai sida besedia bisi orang ke datai. Pia deh ko. Nyadi orang ke ba rumah nya udah angkat magang-magang. Udah besedia. Kenu ko sekali orang ke datai ngagai sida kiya tadi bala sida batok kenu ko cherita batok perlu nguji nuju kuta sida iya ari puting berayau. Laban ka dipe ke kerumah kin magang kuta nya sida lalu berindik nengah nya niki ke atas pia enda nengah tangga nya runding batok amat tegal batok tu tadi terjuk ke iya kenu ko kuta nya tadi terbah kuta ke ma ke mua nya sekali meh tak leka asai tak enggai rebah endar. Dini ka rebah deh kuta nya beserak rebah ke ari mua tu tepangai ba iya ke dalam nyin ke tegap amat iya ke dalam nyin apu pia deh ko batu patut meh tu tegap amat kuta tu nyu dua serak tu kuta tu pia deh ko anang beluli ke nya titih ke aku pia deh ko batu. Bato palung kecik kenu ko cherita. Enda nengah mua enda nengah mua kuta nya laban kuta keterubah udah chundung tetiki ari nya. Ari kuta keterubah ke sandih ba kuta ke dalam nya iya lalu ngechit ke tanyu kin iya ulih meh baka nya. Bala iya bukai dini ulih baka nya kenu ko. Nyadi terengkah ba tanyu din. Dia meh kenu ku cherita Meluda laban iya endang sigi orang ke terubah niki ke rumah nya endang sigi tegal kering meh nya. Tentu meh nya. Nya ke nama Bato. Pia deh ko tudah Meluda tadi datai ba tanyu din kenu ko orang bukai endang udah besedia magang uhh orang. Kapa enda pia sangkuh orang ke dentum ngagai bato entadi. Tang meh bato enda ngingih nadai nya. Kenu ko cherita nyadi meda baka nya tadi amat enda jugau ga meluda laban iya ke ngasai kediri tegal sereta kering. Nyadi den sintak iya meh duko. Iya ke dichuri iya nya tadi laban kira iya nya meh kena munuh batu. Kenu ko tang tebelaban meh seduai dia. Umbas iya ga batu tu endang sigi amat lanchat. Kenu ko pantap iya tak enggai ngena ngena batu nya. Nyadi pia mega batu pa enda gila enggau orang bukai laban. Meluda nya udah ngelaban iya, dikira iya nya meh raja berani orang menua nya. Laban nya ke berani nyatup iya. Orang bukai tadi lalu asuh ba dasuh Meluda nya ngelaban bala orang munsuh ke ba tanah empai ulih niki munsuh bukai tadi. Kenu ko. Nyadi pia mega Damu. Iya penurun ke tanah kin. Nyadi damu tu enda nyintak duko iya ke disilih meluda nya iya laban nya kira iya nyu enda alah baru nyintak nya tang duko nya endang udah ditangkin iya. Kenu ko iya penurun ke baruh ngelaban orang da baruh. Nyadi meluda tak naka pemendar. Ngelaban batu tadi. Batu nadai melimpang ke bukai tak belaban aja enggau meluda seduai dia. Leka kelo seduai nya belaban. Kitai nyu ngenang bala sida ke tanah laban damu penyau nurun ke tanah. Kenu ko naka pemayuh bala sida ke tanah din. Tak dikusai ke damu di tanah din deh enggau bala sida ke bukai nya. Tak enda berasai sida iya. Makin lama makin mimit, makin lama makin mimit. Nyadi ensepi utai ke nyu tinggal mimit da. Bala sida iya ke ba tanah din dinga tak manjung bala bala munsuh nya ke tanah madah diri mati. Nyadi meda bala iya tak madah dempu mati laban batu tu nemu nya panjung bala iya ke ba tanah. Sida bukai enda ulih niki deh laban Orang ke endang jaga semak ba mua kuta dia endang sigi damu enggai ke sida niki ke rumah. Dia meh batu tu tadi ke laban siku aja ulih niki. Betul amat lalu besatup enggau meluda tak terjun merejuk meh ke tanah tadi ngetan ke bala iya ba tanah din. Kenu ko cherita nya nyadi tak merejuk meh ke tanah lalu dititih ke. Meluda ga enggai ga Meluda ngelak ke. Kenu ko cherita. Nya. Nyadi Meluda lalu bejako enggau bala sida ke bukai. Anang kita nyatup nya. Nya raja berani sida iya ke nama Bato. Enda alah kita nya. Awak ke aku. Pia deh ko Meluda tadi. Kenu ko cherita. Nyadi apai Meluda enggau ake iya ninga Meluda tak madah kediri ka nyatup orang ke kering ke nama Bato nya utai ke tusi Damu dalam mimpi iya. Gaga amat neh. Awak ke sepik laban Meluda pia deh empai nemu Meluda pia deh ko apai iya Achang enggau aki iya Jau. Kenu ko nyo tang meh pengelama Meluda nya ke bepantap ngelaban Bato, Bato enda ulih iya ga. Meluda pun enda ulih Bato. Nyu bendar seduai nya. Duku nya meh ke dikena Meluda tadi. Duku damu iya ke dichuri nya, disilih bukai churi silih. Kenu ke tak meh tak enda tepantap ke Bato deh. Kena meh bato enda mentelih pantap iya ngena duku nya nya. Nyadi meda baka nya nyu kepuas iya bala munsuh bukai pen nyu nadai mayuh. Kenu ko dia meh bato lalu manjung. Tak kalau-kalau empanjung iya madah ke nama diri empai nemu bato tu. Pia deh ku iya dini Iban ke. Kering tegal iya ke berani kenu ko kita ngelama tu ni deh damu pan udah ulih aku pia deh ko iya. Anang kita tu enti ukai damu sigi mati meh damu ulih bunuh aku pia deh ko iya tadi lalu madah kediri kenu ko nyu tekenyit damu ninga nama iya sebut da padah ke batu nya udah dengah iya deh tang. Damu kenu ko cherita lalu engkechit ke tengah ngagai seduai iya ke benung ngetu tadi Bato enggau Meluda ke benung ngetu. Kenu ko cherita Apu unggal pia deh ko Damu. Au udah bedengah Damu deh pia. Ni Damu ke dengah deh. Enti deka nemu tu meh Damu Raja Berani Iban menua tu. Pia deh ko. Damu nya nempap dada iya madah kediri damu. Kenu ko ninga siko orang ke dia madah kediri damu dia meh mata batu lalu tepelut. Iya merening ngagai damu tu ukai tak baka rangkal damu iya ke didengah iya suba. Tu angka amat tu meh damu ke raja berani pia deh ko iya. Nyadi damu ke dulu suba sapa enda pia deh ko ati din. Suba agi nembiak kenu ko cherita. Meda baka nya damu perlu belaba enggau iya dia. Kenu ko cherita damu enggau meluda sama ngelaban bato nya. Tang bediding bediding meh belakang bato pantap seduai rusuk pantap seduai. Kenu ko cherita enda meh. Bato nya telih. Nyadi pia mega seduai iya kena lengan enti orang bukai sigi putus kena rekung kena betih tang seduai sama bela enda ngingih. Meda baka nya amat pama meh munsuh ke nama bato iya ke disebut Kumang tu. Pia deh ko Damu tadi iya perlu nyintak duku. Iya ke diberi Kumang ke iya duku Keling, iya ke selalu kena Keling ngayau ke langit. Kenu ko ati tudah Damu tesintak iya andal amat mati iya. Tesintak iya nya tadi. Hah bidai. Empai nemu Damu tu. Pia deh ko iya lalu nyelit ke duku siti tadi deh, siti nya lalu sintak iya. Tedua ke iya duku nya ngagai. Bato deh, iya udah nemu nya ke bato. Peda tak bediding ah. Tak sangka iya putus dua. Utai tak bediding. Peda enda ga ngingih. Apu. Pia deh ko. Damu, amat antu meh orang tu enti baka nya deh. Tak enda alah. Duku tu enda talah ke mati meh kitai serumah tu. Pia deh ko Damu. Nyadi Damu lalu manjung madah ke ngasuh bala sida ke bukai rari. Rari kita! Pama munsuh tu, tak nak leh tu. Enti begitu pama aku enda talahka, anang kita bukai ngelaban nya. Enti kita agi ka idup ngerarika diri, aku nadai ngawa udah puas idup. Pia deh ko Damu udah mayuh dengah. Enti ku mati laban tu nadai mengachau. Pia deh ko Damu nyadi kenu ko cherita kepuas iya ke bepantap ninga sebana Damu nya munyi nya depantap Damu ngena duko iya ke diberi Kumang nya pan enda ga ulih tadi. Nyadi nyau tusah ati meluda tadi laban meluda ngena duku nya pan enda meh ulih. Kenu ko cherita nyadi iya lalu ngangau ke damu oh enggau damu. Pia deh ko meluda tadi sambut tu. Pia deh ko iya nya iya perlu nikau ke duku nya ngagai damu. Kenu ko cherita damu tekenyit lalu nangkap duku nya. Tangkap damu duku nya tadi nyadi duku iya ke kena iya mantap batok ke dulu tadi lalu tikau ka ngagai batok. Kenu ko cherita tesilat batok duku nya tadi peda nyuka setengah. Mata duko nya tengena batei nya. Nya. Laban desilat batok deh. Salah deh enda ngena iya. Tan enti dipantap ngagai batok nadai asai ke nya. Kenu ko tak ngai telih. Nyadi tertangkap damu meduko iya ke ditikau ke meluda tadi. Kenu ko cherita sereta meh. Damu megai duko nya dinga guntur tau meletup ari penyu bekilat. Nyadi maya nya ari endang sigi udah kerebak tawas. Kenu ko terubah tadi udah terang amat hari deh udah kerebak tawas maya ke sida nya ke bepantap empa pengelama iya nya. Tang lebuh Damu megai duko nya guntur meletup ari penyu chelum petang sekejap udah nya baru terang baru. Ma, nyu ka baka kudik ari kenu ko cherita. Dia medamu lalu manjung. Hah mindai. Empai nemu damu tu. Tu meh Raja Berani Iban ke nyaga menua tu. Pia ko damu legi den sepe dia. Ni pengering dek ba tu. Kitu meh dek tu aku udah ngering diri. Pia ko damu. Nyadi Batok kenu ko cherita meda utai ke nyelai nyu beguntur nyu bekilat nyu chelum enda lama hari tadi enda peda udah nya tawas baru mata nyu pepesap aja pejam chelak pejam chelak tai iya tadi enda takut semina ngasai ke utai ke nyelai iya perlu ngering diri ga nanam diri bah tu aku udah nanam diri tu kitu meh. Pia ku iya, nyadi kenu ko cherita Meluda tadi laban udah bendar amat iya ari dulu tumu ari dini hari kini iya nya berengkah ngelaban batu tang sepi enda alah duku nya meh kena iya. Duku ke dichuri iya nya disilih iya ukai churi silih. Kenu ko cherita dia meh ninga batu tang ngasuh damu nya mansang. Tang mansang mah damu. Nyadi damu nya tadi kira iya ka belalai ba batang inyak ke udah ditikau ke damu duko iya ke enda tepantap ke batu tadi. Iya lalu belalai ba batang inyak nya tang alih sepiak. Kenu ko cherita. Nyadi nyadih dia iya. Ka ngelaban damu nya deh ba batang inyak nya ka nyadih. Tang enda jugau ga aki kitai damu tu suba iya perlu ngua ke duko nya. Kenu ko cherita empai entu terengkah peda pala batu udah putus enggau batang-batang inyak nya putus sekali kenu ko nya. Nyadi pala batu putus lalu engketik batang inyak nya putus tadi lalu ninggang tubuh batu nya nya lalu mati batu enda tepadah nyawa diri lalu sekali aja kenu ko cherita nya meh meluda tadi alit enda ati berapa kali iya nguji mantap. Batu ngena duku nya tang enda telih, enda ngingih. Tang maya damu ke ngena duku nya tadi empai entu terengkah pala batu udah putus. Dini ati enda alit meda nya deh. Kenu ko munsuh bukai nadai agi. Nah. Ditemu ke sida ke bukai kini nadai meda orang engkebut agi ka ngelaban agi dia deh. Nadai ambih. Nadai punas sida batu iya ke mansang kia tadi. Kenu ko cherita nyadi udah nya baru sida ngetu. Nyadi sida serumah nya diau magang-magang laban meda pengering enggau penegar meluda ngelama tu nadai ga munsuh tan laban iya. Laban iya ke tulung kumang diberi kumang buk iya suba. Nyadi meluda nyadi batok damu tu diberi kumang buk enggau duku keling tang maya meluda ke ngena duku keling enda mulih. Nyadi kenu ko udah utai nya jenuh magang nadai agi munsuh dia meh meluda lalu mansang ngagai damu lalu minta ampun ngagai damu. Minta ampun ku unggal. Aku ngasai ke bisi penyalah dek kereja ngagai dik. Pia dek ko Meluda bejako enggau Damu. Nyadi Damu maya nya empai nyaut iya laban agi beperati ke bala sida iya angka ke bisi tingkil. Tang nasib amat dep perening-perening kiba kanan sida iya dia nadai tingkil. Nasib enda madah ke orang ke rumah puang. Enti dep padah sida dep pelaba ke. Tentu bisi sida nya tingkil ke datai kia laban bala sida bato enta deh laban mayuh sida iya tang nasib mai lebuh maya ke datai kia damu ga dulu betachah enggau bala ke bukai nya maya meluda ke betachah enggau bato. Nya kebuah sida enda tingkil laban damu nya bisi ke baruh. Benasib endal ga nya. Nya. Nyadi nama deh bendar meh tudah meluda ka minta ampun maya nya tang medamu empai nyaut maya nya. Kenu ku cherita agi kiruh begiga ke bala ke dia udah bala temu magang-magang enda meh berumban nyaut. Jaku meluda ke minta ampun nya tadi enda deh saut iya. Laban enggai nyadi saut maya nya deh utai benung tusah. Nya nama deh meluda meda damu ke empai kiruh ke empai nyaut nya tadi majak meh ngansak semak semak bendar baka kitai ke nunduk ke indai enggau apai kitai enti udah nganu kitai deh anak kitai nunduk baka nya meh. Nunduk ke damu nya. Laban enggai ke danu orang. Laban tuju iya endang sigi amat ukai jai. Iya ka bedengah aja. Kenu ko cherita laban iya nemu duko iya sigi enda tepantap ke bato. Ari nya iya ka nguji ka bedengah bato tang meh ngena duko nya pan enda ulih laban ukai diberi ngagai iya. Nyadi peninga au cherita. Damu ba tusun ke 23 leka kitai ditu. Nyadi tusun ke 24 dinga kitai baru aaa ba maya ke ka datai nyadi ila meh kitai ninga bekeni ko Damu ngajar Meluda tu. Dampun kia kena semua nya nyadi ba tusun ke ka datai. Tang, jerak ke enda, bekeni enda, kasal ke enda, jaku damu. Nyadi semua nya dinga kitai ba tusun ka datai au anang irau aku tetap datai becherita merindang kita. Nya aja terima kasih arap kitai teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.